Oh. Yuh see? So nuh live and live a life, live mi life. A youth is a youth, getting a child, getting a child is not a must. Wah yuh seh? It's not a must. Bredda, yuh seh yuh nuh must get a child. Yuh nuh want a child, bredda. Di life mi tell yuh dis. No, man, yuh can get a youth, bredda. Yuh see, a life weh yuh get, What? It's fi yuh fi live it. Your own decision. Hold on, hold on, hold on, mi ask a question. A child is not a must. Child is a must, bredda. Bredda, no man nah have a house wid a woman in deh and a pickney in deh, bredda. Cause him nuh used to dat, bredda. Him grow up come see him mother, and him go see him father and grandmother, and den when look him have cousin. Basically, let mi tell yuh why yuh a tell mi dis. Yuh a just a follow a trend, a tradition. So my father, so hold on, my father is a man wild. Yuh hear mi a seh? So yuh want di same ting too, mi nuh wild, mi nuh wild. Cause mi wild, mi deh so. Yuh a gwaan. Yuh see my father meet my mother, bredda? Eh? Mi can tell yuh seh, bredda, it was a joy fi my father. I love my mother. But listen dis now, now mi show a come in place wid dis family, bredda. Yuh have some family, people, yuh have some family. Yuh see some uncle and auntie, a wicked people dem. Yuh see mi a seh? Because listen mi a seh now, listen. Mi go so born, bredda. My father get my mother pregnant. My father happy. Yeah. My father still come down, dem tell him inna belly, yuh know. No, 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 wah a gwaan. Cause my father tell mi, my father tell mi wah a gwaan. But mi really, really nuh gwaan, cannot see wah a gwaan. My father seh him is di first one inna di family fi get a youth. Not mi. So we are di first grandpickney to my grandmother. What a coincidence. What is life? Life nice though. Free now? Free what? Yuh see yuh a laugh now? Yuh see yuh a laugh now? Yuh see it now? Yuh see mi a show yuh? Mi a di first. Mi a di first. Grandpickney fi my two grandparents. Yes, it's few decisions for Yuh know, man. Listen dis. Listen mi a tell yuh. Yuh see my father? Wild. Again, tell yuh. Wild. And my father get bout nine pickney, yuh know, sir. And yuh know seh nine a wi nuh really grow wid him, but guess a gwaan now. Yuh know, greatest ting wi life is, wi do what a wi. Wi know seh so many time wi cyaan blame wi father. Because people use dem ting deh against di man dem, bredda. Seh a pickney mek man mash up. And woman cyaan mash up di man, and pickney cyaan mash up di man. Yuh know why? And di man haffi strong inna himself. If yuh inna one situation yuh know yuh cyaan manage, wah yuh a go do? Leave it alone. Yuh understand wah mi a seh? Pray mi a seh, yuh understand? Yuh haffi smart, not So yuh smart, yuh see di smart, bredda. Because yuh see Getting a child is a burden when yuh know seh yuh not in position to have a child. Right? Your life is for you to live it, to be great. Your child can come after, right? When yuh old, till yuh 50 year old, yuh get di first pickney. Well, if a so be di case, so yuh, that's di case. 50 year, den Yuh misunderstand it, it's because yuh already been taught di rules of seh, okay, yuh haffi get a child. Yuh nuh haffi get a child, man, because your life is given to you. Yuh see, if yuh want get a child, no problem. But yuh can live your life without getting a child. Haffi getting a child. Yuh live your life and achieve what yuh want achieve out of life as a person. So, hold on, hold on, hold on, hold on. Something mi a show yuh. Mi a show yuh something. Dem people weh live up all dem hills deh weh wi a look pon now. Wi over so. Yuh waan go inna dem house yah now. Some a dem nuh have no pickney. And yuh know weh mi hate? Yuh know weh mi hate out of all a dis ting yah? Dem love tek up people pickney and talk bout come, mek yuh pickney come live wid mi. Why yuh nuh go breed and get a pickney fi live inna yuh house, di big three-story house yuh build? And just because mi get a youth and mi can help my youth, don't tek nothing from mi. But yuh tell mi seh yuh assist mi. Mi send him come stay wid mi pon di weekend. Cause yuh nephew and yuh niece. Mi want mi youth round mi. Yuh know when yuh grow wid auntie and uncle, dem nuh grow wid mother inna Jamaica. Same ting, because dem a talk bout dem nuh have no money, dem nuh have no money. Bredda, yuh want fi get yuh youth? Yuh brains open, cause yuh a seh, if a even mango yuh a go sell, if a even apple yuh a go sell, if a even one shop yuh a go open, bredda, if a even walk and sell bottle, bredda, or work pon one likkle company like a 3 day. So why making yourself, why making your life so hard? Just have It nah go hard, no, no, it nah go hard. Cause yuh see di hardship weh yuh go through, a bring it easy way fi yuh. So yuh see di youth get big, And that's why parents send we go school. Mi nuh need a, we learn, brother. Mi nuh need fi get a child. Mi nuh need fi get a child fi push mi towards anything. So who put that one on there? Mi already motivated by myself already. Before you motivate by yourself, see? And you motivate by yourself. But when you take the child, wow, the best day of your life, youth. Happiest man, brother. Right now, brother. Getting a child now, nah go mek mi truly happy. Why? Cause mi yet fi achieve mi goals, mi come pon earth fi accomplish. You understand? So it's my life this. Getting a child now is not in objective. Not in the future. And if mi don't get one in the future, well, if somebody kiss because no, mi nah force you, you know, mi nah force you fi get a pickney, no, you know. But listen mi a seh. Don't wait till when the egg get too tough, you know. Cause you see, tell about egg. Nah wait so long, man, but yeah, wait till you just deh so talk about, oh, mi have a million fi go over Japan. Mi have a million fi go over China. Mi have a million fi go over USA. But you have a house with a woman in there. Want a meeting. That meeting is a baby. So you see when you left her in the house, you left her with a baby. So you see when she hold baby in her hand, brother, first thing she a go seh, brother, Daddy deh a China, you know. Watch him. Happiest freak, happiest day of life, brother. Happiest woman, you seh, yo, she miserable before she pregnant. Then seh when she a baby, yeah, so she change. Baby, she did want. What you a go do? You a go wait till the dog. Stop it, brother. The Bible seh, multiply, you know. The Bible seh multiply. The Bible never take away, you know, my friend. Wait, man, yeah, wait, people, man. If Bible seh multiply, where mi a go take away from? Why mi a go take away? That's why mi can't understand wah a go on other place, brother. You understand? Cause this, him young, young, you mean, you know, but mi nah force him. Mi nah force him fi go have no youth. You see mi a seh? But mi want him fi know seh, at least him get him one youth and him know seh if him pass off, the youth a get him house. You know one man dead, you know one man dead a go mek get the house, brother. They don't put nothing on dem family name. They don't get no pickney and dem married fi 20, 30 years. That make sense? You know, just me, my, don't see, I misunderstand. Career. Career you a talk about. You're talking about your career. When they want to be successful, the career coming to be. Don't see me get sent to live my life. You get sent, but you still not live it the real way, that's a brother. Freedom, man. Like, the time will come when we a child. The time will come, man, but it's not not, not now, not now. No. Not now. But then down the road, but don't talk dem thing deh, brother, about seh three pickney and a woman a birth, you know. Never. No, what you mean? Man over 19 pickney, and him never birth him done. That birth mi done, dog. The only thing make him more happier, cause when check it out, the whole of dem pickney become something we never expect. Whole a doctor like, go like it deh a pre Jamaica, brother. China want, China, who you start bout, then if you have two pickney, and if you have three, you go to prison. You can go down there, go, I mean, they recruit you, and you give them some nice people down there. And that dem a go out with, so, him a joke, China want some baby, you know. Yeah, cause corona, the corona do a lot of damage over China, don't it? So you must know what you a seh. You see mi? Can't force up seh go get 10 pickney when you nuh have money, but when you find yourself can help yourself, try it, brother. And you see the outcome of it. Youth is very important in your life. Getting a child is a big responsibility. That's why it deh. So how your mother get you and father get you? Responsibility yourself. Just not ready yet. Just not, just. You not ready. Better seh you not ready. Don't talk that. Just say, "I'm not ready to be a father." Everybody understand seh you have a point. But when you seh you don't want three pickney, you don't want a woman put you to the, why? Don't want that. Don't want that. Don't So when you're 70, you live by yourself? 70? Yeah, I live by myself. Yeah, something wrong with you, though. Nothing wrong with me. So yeah, when you want a cup of tea, you can't move. Who a give you? I'm just die. And you can't move? I'm just die, simple. You just dead, so? Yeah. Yo, stop listening, brother. No, a real life, you tell the man. People, yeah, man seh, I'm a 17, I want a woman to live with. So, mi nuh know what to say. Serious thing a go on here, seh, you know. You don't want to see nobody, but him a 70-year-old stay with. So, him a dead, just so. You don't want no pickney, so. What mi seh? Mi got mi friends dem set mi up, but as in, like, personal, just kinda like, you know, yeah. Well, well, tell yuh something now. Tell yuh this. Let mi tell yuh this proper. Know weh yuh a seh, know weh yuh a seh. Again. No, man, yeah, man, man, big up yuhself, man. I'm my own man. Mi nuh want, mi nuh see myself, like, loving nobody, like, commit myself to nobody. Honestly. Alright. So people, yuh don't know, there's a reason, but maybe a reason some sense to my bredrin here, 'cause right now, Lord, the artist come like, yuh don't know why I'm a pree, yuh know. But yuh know, can tell mi, yuh can tell mi in the comments. Tell mi in the comments I'm a pree, 'cause yuh nuh want no woman fi live with another three pickney 'cause it a burden, man. And see him deh. See him deh. So yuh don't know, one nuhshell, yuh know. One nuhshell, yuh see it? One GP. And a GP weh deh rising, yuh know. We free. Yuh understand? So one nuhshell, one GP. Road. Use my phone, yuh know. One day, yuh know, seh use my phone.